In ma itye ka nenowa tin i Wan Luo TV i yubwa ma walwongo ni Ngec ki Ngene, wabedo kany ceng cabit weng cawa acel ma otyeno kekeng wabedo ki gin alem mono lwongo ni repeat onyo wanwoyo i ceng baraja cawa angwen me kudiko. Kit ma jwi awaco iwu ni yub eni obedo yub ma wabedo ki kero me boko lok ki lutinowa ma gia ki tung kumalo me Uganda. Jami ango ma gitye ka timone i kin piny? Jami mabeco gin weng gin ma gitye i department me biacara, me tuku, me cung i wi bye, jami mo keken teke dong latinwa ma a ki tung kumalo me Uganda nyinge kilwongo ni Emma Akwera bedo ki kero me doro iwu program eni. Tin ki yom ic mada atye ki latinwa ma kilwongo nyi en tye daktar olo kilwongo nyinge ni Dokta Daniel Lukwiya. Dokta amito ajoli tutwal i Wan Luo TV. Apwoyo matek ba. Apwoyo bino bene. Madawe. Lebo cwali ni leng kuman. On a scale of 1 to 10, lebo cwali ni tye adi? Awaci pud tye abiro keken. Abiro meno nongo very good. Ka inongo 8, 9 inongo very very good. Very very good. Okay. Abijoli tutwal i Wan Luo TV. Apwoyo bene. Ber tutwal. Pi dano ma pe gubo ngeyi tin, nyo gubo neni me acaka, amito itit ki dogi kikome, Dokta Daniel Ocen Lukwiya obedo ngat anga? Dokta Daniel Ocen Lukwiya obedo daktar ma tye daktar pa lutino. Ginywala ki Gulu i ot yat laco. Adongo kunu pi mwaka abiro ci wakobo Kampala ma onongo lweny tye marac adada. Atyeko kwanna ki tung kany, adwogo gang manok pi mwaka aryo mo ka timo internship ki tic bene ci adwogo Kampala ka timo masters me specializing i two pa lutino. An tye mwaka pi dek aryo anyomme bene but latin pud pe. Oh, latin bene wabino. Pi jo mukene ma tin gubedo tamo ni ah tin dok itye kelo daktar dok i show wa me ngec ki ngene kun itye ki show mukene pa daktar dok pingo dano mukene gubedo penye ento dokta nyo welo wa ma tin-ni tye special wek ati ki leb munu eno ni pingo pien en obedo wota daktar ma nene yam okonyowa matek tutwal tung kumalo me Uganda me lweny i kom two me Ebola ma wamaro en adada lyeli Dokta Matthew Lukwiya. But when I came here, I realized that they were the two Pierre and Lucille had different qualities. They were really committed and they believed in what they were doing, and this is the difference with the other doctors I met. The other doctors were here for a short time to do their work, they were going away. But these two, Pierre and Lucille, they were believing in what they were doing. They had total commitment and they were ready to give anything for what they were doing. So tin watye ka lok ki wode Dokta Daniel Lukwiya. Ineno kit ma lok jami eni rwatte kwede. Wonne obedo daktar, en bene tin tye daktar. Dokta amito kong me poyo wi dano ma tin gubo neno in kong walok i kom babani manok, Dokta Matthew Lukwiya, daktar mutiyo maber, olwenyo i kom two me Ebola me tung kumal me Uganda. Ki itit iwa kong babani obedo dano ma nining? Babana obedo daktar. An obedo bene Lakricitayo matek adada. Ginywale i Kitgum, okwano i Kitgum, ocito Lango College ci obino Makerere ka kwan. Ci i nge en odwogo laco ma onongo tye otiyo gin i kotigi, the late Dokta Lucille ki Dokta Pierre Okoti. Otiyo maber, omaro dano, omaro ticce, omaro Lubanga. Ci kit awaco kwede obedo bene daktar pa lutino but i kare enoni onongo daktari pe gidwong so onongo tye daktari pa lutino but onongo bene tiyo jo tiyo i kom jo muteggi tiyo bene i kom jo ma omyero gibargi ki ngo kumeno-ni weng onongo poto i cinge ci en bene obedo latela pa laco ma obedo medical superintendent ma dong kom kare-ni gilwongo ni medical director so En obedo latela ma telo ki kinyim, leading by example. Ca weng nongo ka latwo tye en nongo mito neno latwo kadi nongo bed tic administration ne nongo bene tye. En omaro dano, omaro ticce and omiyo inspiration pi dano mapol. Iloko i kom tic ki mar ki inspiration, wiya po ma yang watino, lutino nongo watye tuko i kin piny, iwaco apye pye ka atur kor dok ta lukwiya tye. Ingeyo lok eno be? Angeyo ba awero an ikoma. In be in ikwo iwe wero. Ka atur kor dok ta lukwiya tye. Meno ineno anena ni pwony nyo mar ma wa lutino matino onongo gingeyo ni dok ta lukwiya tye ka icito i ot yat laco. Ma en itamo ni oa ki kwe ka iwaco ni ilok pi babani. Ka ni alok pire, mama maditta dana mu okonyo gwokke ki pien en onongo bene i kare ca-ni won babana oto ma nongo dadi pud tidi bene onongo tye lamak rec, fisherman. So unfortunately o drowning ci dong obino so mego onongo mama madit onongo ngweco ki gari wa i Cudan ka cato cukari cato ngo wek onong cente me cul me gwokone. So en oneno alanya pa jo okene oneno arem pa jo mukene so ngec en obedo iye i kome but an kit angeyo kwede maber ni mar pa Lubanga onongo tye i cwinye. So ka ingeyo kiwaco ka imaro Lubanga imaro imaro dano. Kit ma kiwaco ni Lubanga tye mar. Of course, Lubanga tye mar. So i eno ni en aye dong onyuto mar en ocako kato kadi lok ki dano kadi treating jo mukene ma komgi lyet timo jami weng mapatpat-ti en timo jami weng ki ngec ki mar me konyo dano ca weng. I kare ma babani tye i ot yat laco, itye ki memory mo iye me tic pa babani i ot yat? Memory angeyo maber mera ni nongo cito i ot yat, ruko kotine kato cito ca mukene dwogo camo lunch kedwa ca mukene wakwo nongo myero wabed wa otyeno dong but jwi wangeyo ngo ma en otimo manonok mere kit ma lutino gingeyo lok pa ludongo manok but angeyo i kare enoni kadi ma atye mwaka abic wa abicel kenyo akwale aruko kotine awaci Dokta Lukwiya tye so ngec eno obedo tye but ingeyo bene i kare lweny jo ma gubedo i IDP ni nongo bene gibuto i ot yat kare ki kare so ka nongo peko mo tye nongo en kato namba acel me cito ka neno ngo ma tye ka timme. Ci en okonyo yabo wange i kom miti me konyo dano bene. Pien aneno kit ma akonyo kwede. Ma bene koma obedo lit, en nongo bene en aye miyo kony i komwa. Man atidi, pe angweco atye ka tuko wa ni omegina, so gin mo onongo ocubo tyena, so onongo uci onongo mitte, en aye okwoya. Ah, kiwaco daktar myero pe guti i kom family gire pien dok nongo waco moni pe bikwoyo maber tutwal. Okwoyo maber pwonye bene tye ocamo maber man awoto so aneno kit en tiyo kwede aneno manonok but ngecce o weng macito i kome ni acako ngeyo ne dong ma nongo dong kome dong pe keno. Dong peko adada eni. Kono dong walok i lok kom lwenye ma olwenyo ma oweko kombeddi wi lobo weng dano weng nge ki lwongo nying Dokta Matthew Lukwiya pe atamo Ngat mo pe ngeyo tutwalle i Uganda ni lweny i kom two me Ebola ni tye mwaka adi kare ma kwone rweny? Nongo atye mwaka abongwen. Wek pe onongo pud wabino Kampala wabedo mwaka acel ki nucu cok aryo. En onongo tye ka timo masters-e i public health. So gigoyo cim wiya pe onino en ogamowa ki i gang kwan wa wabedo watye ka tuko woko. Ingeyo bene awobe do nongo wadek bedo i ot ca weng nongo imito me ka ngwec woko. So ma watye ka tuko wiya po ni obedo i varanda manok ci kigoyo cim ci ocito i ot pe onongo angeyo nga mugoyo cim i ngeye dong wangeyo ni obedo Dokta CP Opiera me Laconi director ci obedo ka titone so ma owaco itwa wangeyo ni pe wangeyo weng kong me awacci ah gin moni tye abicito Gulu. So oa okwanyo waraga ocoyo bot mami pien mami onongo ocito i town and ipo i kare ca ni cim onongo pe bot dano weng so en onongo cimme onongo tye ci ocoyo waraga oweko otingo jamine manok ci ocito i omako taxi me cito Gulu so oweko wa ki mutoka ki jami weng ki kenyo en onongo obedo nino me agikki ma wanene kwede but wamedde mere onongo ki lok i cim ma onongo tye Gulu. But en. Omiyo pe wan aye waloro gate ingeyo bene lutino cawa weng nongo ceko dano nongo cwinygi yom ki ngo ni but en obedo nino me agikki. En obedo i dwe me apar 2000 en ocito otiyo i wiya pe onongo jwi dyewor onongo goyo cim bot mami so ka giloko kong wan bene wabolo mot kunu manonok but weng nongo lok nongo tye i kingi. So ngec i kom Ebola i kare eno waci eh wangeyo mere ni two marac ma nongo pe wangeyo ngo marac ki component me two enoni weng me ngitone me ngeyo ni eh two eni bedo kuman kuman kuman. Kare eno pien watye lutino rudi opiyo wa ni keda onongo watye mwaka abongwen bro ma wa following nyinge Peter Anyero tye lapidida en tye mwaka 12 so En obedo ngat ma onongo wapoto i kome me ngeyo ngo ma tye ka timme. En aye onongo bene cuko cwinywa waci ni, pe wupar, baba kabedo maber, pe wupar. Co pi enoni en dong oyabo wangwa i kome kumeno. Ci mumak two wek pe gigoyo cim giwacci eh obedo birthday ne i November 24th. Ci wagoyo cim waloko wacci ah abworo moni tye aba wic kome nongo kome nongo onyonge but nongo pe wangeyo ni cabit acel okato nongo obedo expose i kom Daniel Ayela nursing officer muto ni bene exposure onongo tye but en ki tek cwiny ki ngecce ni ogwoko wa pe wangeyo. Pe owaco iwu. Ma bene dong ma dong two ocako tere marac, gigoyo cim bot mama ento pe mitte giwac ire, ci anti wa moni Grace Abu ogoyo cim ci owaco, ci mami dong ocito dong ogulu. So wiya po apenyo omera madit awaci Peter malaria i kare me Ebola? Owaci aa pe ipar baba kabedo maber. Ci dong i nge wakobo pien onongo watye lutino keken. Lunyodowa weng nongo dong gitye gulu. Wakobo wabedo ki Dokta Christopher Lakay, onongo tye larem pa muzee madit adada. So gubedo lurem pi kare malac, so en dong wacito wabuto ganggi pi nino abic mo ma nongo muzee tye i isolation. Ci min otte Carol Lakay en oturo news itwa ni dong muzee kwone dong orweny. So, ento kare nongo obedo kumeno but wapwoyo mere Lubanga ni ngec obedo anyim me neno ni bedo ki dano ber pien ka nongo en pe tye ngat ma cwinye pe konyo dano ki ngo ngo ni nongo kono kwo pe obedo mayot i komwa bene ma en kome pe ni. Adada ni to pa wun wulwongo ni babawu wan walwongo ni daktar. Bedo wai obedo cwer cwiny pa, pe bedo wai ento obedo cwer cwiny pa dano weng ma gia ki tung kumalo. Ento amito ka apeny wun macalo lutino ne, nongo wutino mere ento nongo otero wu nining? Cwinywa ocwer, wakok bene wiya po i kare dwe cok adek angwen i ngeye ca weng kudiko oco temo yubbe me cito i gang kwan. Po ni wucako koko ngo mami onongo myero obed ka gwokowu so obedo blow mo madit adada i kom family but ingeyo kit ma kiwaco kwede jami weng timme kite nongo Lubanga oye ni otimme kumeno ma ka nongo en pe ociti ka konyo jo mukene nongo kono twon ocito marac waneno kit otimme kwede i western Africa i Sierra Leone gi dano mapol oto. Man megwa ni namba ne pe oo 1000 pi tic ma en otimo. So eno-ni kadi ni lit ni en dong pe but cwinywa yom ni dano mapol pud tye tin pi tic ma en otimo. So eno-ni at least coko cwinywa. Ki isolation ma kiyiko kwede dano ma tye Ebola ni wubedo ki kero me yikone? So en oto i ceng aryo kine ca abiro me dyewor onongo atye i Kampala ci anti pa mamiwa mego Tabitha Lutara ki uncle wa Zomo. Christopher Lutara gin aye gugamowa ki Kampala guterowa Gulu kare eno Muzee Wilson Lutara onongo pud tye so wacito wan kedgi waneno mamigi waneno mama madit jo okene pe waneno kome dong pien onongo dong kiumo kome but wacito i yik gitimo yik ci wacito bene i Cent Philip ki i nge Cathedral ma lega obedo iye kunu. Itamo ni tekcwiny pa babangi eno onongo oa ki kwene tutwalle i front line ma pol pa dano bedo iye ki lworo madit? Atamo ni oa character ne bene kong but ma pud pe wadonyo iye onongo an Lakricitayo bene wangeyo ni twerowa ki kerowa weng a ki bot Lubanga. So i ange ni Lubanga ocwalo cwiny maleng obedo i kome pien kadi bed ma onongo pud two Ebola onongo pud pe ma onongo LRA tye matek adada ma onongo gudonyo i ot yat gimito nongo abducting daktari me Italiano, nurses, nuns ki ngo ngo ni. En omine wacci wutera, wuter an wuwek jo-ni, wuwek nurses gubedi wek an abin kedwu. So i kare ca ma ka dano guneno lakwena nongo ngwec ma ngatti tye ka mine wacci wutera wuwek jo-ni gubedi an acit an i koma. Lubanga omine. Omine. En obedo I think 1990. Ci kitero i lum? Kitero i lum obedo cabit acel i lum. So kero enoni ki tekcwiny ma nongo tye kwede ni enoni aneno ni ka calo dano adana ni nongone nongo tek. Tekcwiny ki mar pi dano nongone tek. Combination aryo ma nongone tek kombeddi. Pien ineno nongo lumony cwinygi tek mere but ca mukene nongo mar nongo nok. Jo okene nongo gimaro dano but ka dong giwacci eh man ini dong mi kwoni dong dok tek but en aryo weng nongo tye bote. And kit aneno kwede enoni pe tye gin ma nongo dano bedo kwede ento nongo tye gin ma Lubanga aye nongo omiyo. So ageno ni Lubanga onongo tye kwede, Lubanga oyere ni kare nongo obed tye kit obedi wek nongo okonywa kit okonyowa kwede ni. So en kit angeyo kwede ni cwinye obedo tek mere, cwinye obedo tek ki mar ki miti me konyo dano obedo i kome. Ka ce pud itye i diyo TV set ka nenowa anena, atye ka lok ki Dokta Daniel Ocen Lukwiya, latin pa lyeli Dokta Matthew Lukwiya. Watye temo niang kit kwo pa Dokta Lukwiya ni tye nining. Kombeddi en dong kome pe, ento olo waromo pwonyo nyo olo wiwa po i kom daktar ma yam okonyowa tutwal tutwalle me lweny i kom two me Ebola. Kombeddi wapo i kome ka ce waneno lutinone, eni wode ma acel. Abedo ka tamo ma ladit en aye dok ma latinne. Daniel, kinywali wun adi? Wan abic, lamera Jackie en otelo ki Jackie Lamwono, lalub kore obedo Opwonya Rogers. Jackie tiyo i Sudan, South Sudan, konyo i civil service kunu. Opwonya Rogers tye procurement officer but tiyo ki plant systems nyo ma giketo mast malo pi MTN. Jo ma walubo korgi tye. In itye rwot? Atye rwot. An Ocen. Walubo kor Nyero Lukwiya Simon Peter, en tye lapidida, kombeddi tye ki farm i Ntinda Joel Cox ma tiyo bene bot Finance Trust Bank. Ci dong wan lutino rwot, Opio en tye nutritionist otimo human nutrition dong pe mito bedo daktar but oloko tamme i yo kenyo. En tiyo ki Irish Aid but kwo obedo arua i Yumbe bene i Bidi Bidi camp bot refugees ma gua ki i South Sudan ni otiyo i West Nile for about 6 years ma ka dong odwogo dong tye bot Irish Aid but en mitine ki konye cito i kom lok mege ki lutino i lok kom camgi, kwogi kite neno miyo kony kenyo. Ka dong an cen an adaktar atamo ni an dong atye alulune but Lubanga okonyowa watye ki lamegiwa matidi ni Akello Angel Dominic tye i senior 3. Me tweyo wi lok i kom babani ma angeyo pol a dano ma guneno wa tyen nongo gimiti ginge dok giwiny madwong i kom nying babani Dokta Matthew Lukwiya. Kombeddi calle tye i ot yat laco ka idonyo ineno of course i nyim gate kenyo. Me miyo iwa nipo wun macalo lutinone wuneno ning pien pol a kare gin ma kumeno nongo dong wan lwak mukene waneno wa i megwa wun macalo family dong wa i wamayo ki botwu wuwinyo iye nining? Wan nongo pe gimayo, pe gimayo kit ma an aneno kwede daktar omaro dano weng omaro kumalo omaro Uganda weng aneno ni omyero ka ni wapo ka ni giyub yub mo ka gitim ngo celebrating en ber ka gitimo ki dano weng pien komwa mere obedo gum ni en obedo babawa but en onongo tye daktar pa dano weng onongo bene tye latela me community pi kumalo weng ma angeyo ni ka nongo kwone pe orweny ka nongo pud tye nongo kono tye ngat ma dwane tye matek adada i lok kom kwan pa lutino, kwo pa dano, kwo pa mege, ticwa weng bedo ber me community weng dong angeyo ni dwan bedo matek i kom gin ma kumeno so ka neno ni dano weng gitye ka miyo woro ire gitye ka miyo gibolo laa i kome gibolo nipo maber i kome eno yomo cwinywa calo family angeyo ni nongo gin ma en otimo nongo tye gin ma ka rii pi kare malac. Un macalo lutino specifically in ma kombeddi itye timo tic ma en otiyo ni inongo wai babani aye omiyi inspiration me doko daktar eni? Inspiration na ka ni awac almost 90% obedo en pien aneno ni nongo ticce mucako nongo pud pe otum but bene omiye gira kero me cito anyim me kwan me kwan matek me bedo daktar wek bene akony dano. An amaro konyo dano bene. Alego Lubanga ni owek cwinya bene obed matek calo Muzee, calo daktar. Lubanga bene omiyi gin ileg Lubanga miyi. Yeah, bed ki ngec pien en obedo ki ngec madit adada i kom jami mapol. So eno gin ma nongo walego bene ni Lubanga omi itwa bene wek wakony paco bene. Bedo wai me leb mono waco legacy ne wek omedde anyim. Kong dong wacak dong i kom Daniel Lukwiya ma Lady Matthew Lukwiya o passing baton ire. Inongo wa i kin lutino ma mego in because in daktar en bene onongo obedo daktar and specifically tye daktar pa lutino en bene obedo daktar pa lutino. Oa ki kwene? Miti me konyo lutino me bedo daktar pa lutino. Dano jwi gibedo ka bolo jok ni lutino pe giwaco ka ma lit so treating gin tek but lutino tic i komgi pe tek ka latin kome lit ngene o latin ma tur ngweco ca weng nongo pele ka weng ka latin obuto abuta nge ni nongo gin mo marac tye and ci buk ma akwano ma nongo atye i cinia two pa Ben Carson. A Gifted Hands obedo ka wacci en ecito i cajari pa lutino me neno ni ingeyo ka ngat mo dong oteggi obedo dong ki kwo pi mwaka malac anyimme bene nongo mwaka pud tye mere walego ni Lubanga omed mwaka madwong but nongo mwaka dong ocito but pi lutino ka pud ginywalo anywala wa i kine mwaka 5, 10 kenyo anyim pud tye malac adada so myero wanen ni wakonyogi i yo ma weko anyimgi bedo maber, anyimgi bedo mayot wek gubed ki twero ki kero bene me cito ni an bene amito bedo daktar, an bene amito bedo lapwony, amito bedo pilot, amito bedo lawyer ma nongo gicito nongo ki komgi mayot. En aye kit ma nongo miti odonyo iye kwede. So ka aneno latin ma kome obedo lit kibedo i ot yat, wamiyo yat ocang maber, odok paco, odok i gang kwan okwano maber. Ento kelo yomcwiny botwa. Ma dong waloko i lok kom kwanni, iwaco ni early formative years ni weng ikwano ki kulu. Tita kong ka ma ikwano ki iye, history ni kong eni dong nongo watye ka cako ma megi dong. Ma mega. Acako ki i Unifat. Abedo i Unifat. Dong ikwano i Negri Primary? Wacito i Negri bene. Wacako kong ki Unifat i kindergarten ki P1 ci wakobo ki Unifat me cito i Negri en obedo i P1 i 98. Pien aneno ni nongo standard pa Negri tye lamal adada so giwacci myero kong wanwo wanwo mwaka acel so wacito kumeno. Brother wa madit nongo tye i P7 at the time wan onongo watye i P1 so i nge enoni en aye dong ma wanong yweyo en aye i kare LRA gibayo mota mutyero roof ci obaro poto ki woko i nge ot but pe omwoc so poto bene cokcok pe kato mita abic ka ma wabuto ki iye ni so ma dong waneno kumeno waco con ngwec piny weng dong ito keken ci muzee ne dong o making decision ni dong myero wakob Kampala pien kare eno dong ocako timo masters but nongo woto i kin Kampala ki Gulu so dong en aye dong oloko tamme dong ni wan dong wakob tung kany. So bino Kampala pe obalo leb Acholi aneno leb Acholi tye maleng maber Kampala kono okwano kwe me o wa i university. So ki Kampala kong wacako i Hill Preparatory tye Naguru kare eno onongo wabedo Namongo ci ma dong wakwano kunu pi mwaka aryo P2 P3 ci muzee oneno ni Kampala Parents School onongo tye cukul maber adada so en dong ma watye ka lokke dong from 99 from 2000 dong en aye dong kwone dong orweny ci dong wakobo i Kampala Parents kumeno. Wakwano Kampala Parents ki P4 wa i P7 ma abitimo PLE ki kenyo ma kare acito ki Subi St. Mary's College. In bedo ka ber ibedo latin maryek pe ikwano i cukul egini ka pe iryek. Apwoyo. Yeah, so wakobo Kisubi, akwano Kisubi mwaka abicel atyeko senior 4 kunu senior 6 ka dong atyeko ma i nge eno i university dong acito i KIU. Pe akato kite na amito kato kwede ni but mam owaco ni in iwaco jwi ni imito bedo daktar so wacit kunu wele onongo pe yot but owacci waciti. So ma wacito wakwano pi atimo first year kunu ci Save the Children guwinyo story joli gu reaching out so owacci inge ngo in latin paco wek wakony culo fees so gin dong gu taking fees from second year wa dong atyeko. Actually part en aye dong amito dwogo iye kita kwo specifically kwo me kwan owoto nining i yo me to pa bani ento amito kong wacit waywe manok ka dok wadwogi. Atye ka boko lok kany ki Dokta Daniel Ocen Lukwiya wod Alyeli, Dokta Matthew Lukwiya Pangi ka ngat mo tye ma tung kumalo kuca ma pe ngeyo nying Dokta Matthew Lukwiya. Watye ka temo niang wonne obedo ngat ma nining, okwo nining, kwo owoto nining i yo nge to pa wogigi. Amito kong wacit waywe manok ka dok wadug wamedde ki boko lok eni.